Nyob zoo ib tsoom kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus, ntawm no kuv yog Txawj Kawm Xyooj es kuv yuav los mus ua daim video no muab tus kwv Vam Txawj Xyooj no tham ua ib qho kev kawm thiab kev paub rau peb sawv daws yom. Yog li ntawd kuv xav kom nej los nrog kuv mloog seb kuv puas tham tau tus Vam Txawj Xyooj no raws li nej txoj kev paub thiab raws li nej txoj kev xav no na. Rau qhov tias kuv kuj tsis tau paub Vam Txawj Xyooj thiab na. Ces yog li no kuv yuav tham raws li qhov kuv paub uas Vam Txawj Xyooj tau ua tawm tuaj no xwb os. Mas yog li ntawd kuv kuj tau hnov Vam Txawj Xyooj daim video Vam Txawj Xyooj kaw tuaj teb kuv hais txog ntawm kuv ob nqi lus uas kuv tau tso rau Vam Txawj Xyooj ntawd. Vam Txawj Xyooj kuj tsis muaj peev xwm teb tau kuv ob nqi lus ntawd, tab sis qhov Vam Txawj Xyooj muaj peev xwm ua tau ces yog tuaj hais ib co lus keb tua los npog Vam Txawj Xyooj lub ntsej muag, los npog Vam Txawj Xyooj lub qe, rov los qhia rau sawv daws hais txog ntawm Vam Txawj Xyooj tus kheej xwb no na yom. Kuv kuj xav hais tias kuv yuav cia li muab Vam Txawj Xyooj tham rau peb mloog xwb no, tab sis mas zoo phem los Vam Txawj Xyooj kuj yog ib tug kwv, zoo phem los Vam Txawj Xyooj kuj yog peb ib tug Hmoob neej Hmoob tsav Hmoob kwv Hmoob tij, ib tug ib txheeb ib tug ze, ces yog li no kuv thiaj muab qhov option los yog tias qhov kev xaiv ntawd rau Vam Txawj Xyooj xaiv. Tab sis Vam Txawj Xyooj tsis xaiv txoj kev kom tau kwv tau tij tau neej tau tsav, tau kev sib hlub tau kev sib fwm, tab sis Vam Txawj xaiv txoj kev sib cav sib ceg, txoj kev yeeb ncuab, txoj kev sib tawm tsam, txoj kev sib rhuav no na yom. Mas yog li no kuv thiaj yuav los muab tus Vam Txawj Xyooj no tham ua ib qho kev kawm thiab kev paub rau peb sawv daws. Rau kuv mas tsis yog kuv los mus rhuav Vam Txawj Xyooj li Vam Txawj Xyooj hais ntawd. Yog hais tias kuv lam los mus tham tej yam uas Vam Txawj Xyooj yeej tsis tau ua li, thiab Vam Txawj Xyooj tus cwj pwm yeej tsis muaj li no mas thiaj yuav yog rhuav Vam Txawj Xyooj li Vam Txawj Xyooj hais ntawd. Tab sis kuv los taw rau nej hais tias Vam Txawj Xyooj yog ib tug neeg zoo li cas, Vam Txawj Xyooj tus cwj pwm zoo li cas, thiab Vam Txawj Xyooj sawv cev li cas thiab ua ib tug qauv zoo li cas rau ntawm Hmoob no na. Mas yog li ntawd kuv kuj tsis paub Vam Txawj Xyooj vim kuv tsis txheeb tsis ze rau Vam Txawj Xyooj. Vam Txawj Xyooj thiab kuv tsuas yog lam koom ib lub xeem xwb, tab sis Vam Txawj Xyooj yog ib tug Hmoob Nyab Laj, ho kuv yog ib tug Hmoob Meskas no ces wb yeej tsis sib paub na. Es qhov no qhia meej meej rau nej kom nej to taub li ntawd. Qhov kuv paub Vam Txawj Xyooj ces kuv tsuas hnov Vam Txawj Xyooj tham Vam Txawj Xyooj cov video uas hais tias Vajtswv twb los cuag Vam Txawj Xyooj rau xyoo 2007 ntawd. Vam Txawj Xyooj hais tias USAID mas nim yog USAID ntag. Tsis tas li ntawd Vam Txawj Xyooj tseem tau los mus aws hais tias qhov uas Amelikas no tuaj ntsib nais phoo mas yog Vam Txawj Xyooj tus dab Yahweh ntawd xa tuaj ntag. Tsis tas li ntawd xwb, Vam Txawj Xyooj tseem tau los mus txob thuam Hmoob kab lig kev cai ua ntu zus, ua rau coob leej ntau tus tsis txaus siab, txog ntua qhov hais tias ib tsoom Hmoob nyob thoob plaws lub ntiaj teb no muab Vam Txawj Xyooj tsawm li tsawm dev ua nyuj qua ntse zis nees ntawd, nrog rau qee tus kuj tseem tau hawv yuav muab Vam Txawj Xyooj coj mus tua pov tseg mus pub kas pub yoov thiab no na yom. Kuv hais li no mas kuv tsis yog hais tias txhawb lub tswv yim kom nej mus muab Vam Txawj Xyooj ntaus, mas muab Vam Txawj Xyooj ncaws kom lov tav, thiab muab Vam Txawj Xyooj tua pov tseg coj mus pub yoov pub kas ntawd no na. Ua li ntawd mas nws tsis yog rau saum txoj kev txoj cai thiab nws tsis yog rau saum txoj kev ua neeg lawm, es kom peb sawv daws tsis txhob ua zaj ntawd. Yog li ntawd kuv yuav muab Vam Txawj Xyooj tus cwj pwm thiab Vam Txawj Xyooj lub siab ntsws coj los mus piav rau nej es kom nej ceev faj txog cov tib neeg zoo li Vam Txawj Xyooj na. Ib qho tseem tseem ceeb kuv paub Vam Txawj Xyooj ces yog Vam Txawj Xyooj daim video uas Vam Txawj Xyooj tau los mus sib tham nrog Vam Meej Vaj, tus kwv tij Hmoob Nyab Laj uas niaj hnub nim no nyob lub zos Saint Paul ntawd na, uas Vam Txawj Xyooj tau qhia Vam Txawj Xyooj tus kheej rau peb hais tias Vam Txawj Xyooj yog ib tug neeg uas raug tsoom fwv Nyab Laj txhom, ces yog li no Vam Txawj Xyooj thiaj tau khiav tuaj nyob rau lub teb chaws Thaib no lawm yom. Mas qhov uas tsoom fwv Nyab Laj nrhiav Vam Txawj Xyooj txhom ntawd no mas yog yeej vim Vam Txawj Xyooj no tau mus muaj teeb meem nrog rau ib co kwv tij Hmoob, ces yog li no lawv tsis txaus siab ces lawv thiaj li ho foob Vam Txawj Xyooj mus rau hauv tsoom fwv, ces tsoom fwv thiaj li nrhiav Vam Txawj Xyooj txhom. Qhov no Vam Txawj Xyooj thiaj tau khiav los mus nyob rau lub teb chaws Thaib. Qhov no kom peb sawv daws to taub tias Vam Txawj Xyooj yog ib tug neeg uas อันตราย los yog hais tias danger kawg nkaus li rau peb na. Vim hais tias tus tib neeg uas nws raug tsoom fwv nrhiav txhom es nws tau khiav tawm teb chaws ntawd mas nws yog ib tug criminal los yog tias ib tug neeg ua phem muaj lub siab phem lim hiam no na yom. Qhov no qhia tau rau peb tias Vam Txawj Xyooj twb yog ib tug neeg phem yeej vim Vam Txawj Xyooj no lub siab lim hiam no na. Mas nej mloog zoo zoo nej thiaj paub tias yog vim li cas kuv hais ntawd no. Ib tsam nej lam hais tias kuv no lam tau lam iab liam Vam Txawj Xyooj thiab no na. Qhov teeb meem no mas nws zoo li no, qhov uas cov kwv tij Hmoob tau los mus muab Vam Txawj Xyooj foob rau tsoom fwv Nyab Laj no ces twb qhia rau peb hais tias tus Vam Txawj Xyooj no mus huab noj huab haus, mus dag ntxias, mus ua tej yam uas mob luag lwm tus khib siab rau luag lwm tus, tub qaug luag lwm tus, ces luag no thiaj tsis txaus siab ces thiaj tau muab Vam Txawj Xyooj foob rau tsoom fwv no na. Nws tsis yog hais tias nyob nyob es luag cia li muab Vam Txawj Xyooj foob rau tsoom fwv kom Vam Txawj Xyooj no raug txhuv raug txim. Mas kom peb to taub hais tias tsoom fwv no tsis hais nyob rau lub teb chaws twg, lawv qhov hauj lwm yog los mus tiv thaiv laj mej pej xeem. Ces yog thaum ib tug neeg los yog tias ib pab ib pawg neeg no foob koj rau tsoom fwv ces lawv yuav tsum los taug qab no. Qhov ntawd yog lawv txoj dej txoj num na. Mas qhov Vam Txawj Xyooj tau raug foob ntawd no mas yuav tsum yog Vam Txawj Xyooj tau mus ua tej yam uas mob lwm tus tib neeg, mob lwm pab pawg neeg, tub qaug rau lawv uas lawv no tsis txaus siab ces lawv thiaj foob Vam Txawj Xyooj no. Tab sis yog Vam Txawj Xyooj yog ib tug neeg ncaj neeg ncees, ib tug neeg dawb neeg huv no ua cas Vam Txawj Xyooj tsis nyob rau tom lub teb chaws Nyab Laj es los mus tiv thaiv Vam Txawj Xyooj tus kheej ntawd es Vam Txawj Xyooj ho yuav khiav tuaj rau lub teb chaws Thaib ua dab tsi no na? Mas kom peb to taub meej meej hais tias nyob rau txhua txhua lub teb chaws no ces tsoom fwv yeej muaj txoj cai rau peb taug na. Yog hais tias koj yog ib tug neeg dawb neeg huv es koj lam raug lwm tus iab liam koj, koj yeej muaj peev xwm los mus tiv thaiv koj tus kheej. Luag tsis lam yuav tau cia li lam tau lam muab koj coj mus kaw, los yog tias muab koj coj mus rau thuv rau txim uas yam tsis tau los mus taug hais tias tej teeb meem ntawd yog dab tsi no. Mas qhov Vam Txawj Xyooj tau khiav los mus rau lub teb chaws Thaib mas Vam Txawj Xyooj tseem tau hais tawm hais tias Vam Txawj Xyooj twb tau thov Vajtswv lawm es tus dab Vajtswv no tso cai thiab qhia hais tias kom Vam Txawj Xyooj yuav tsum khiav los mus rau lub teb chaws Thaib no thiab lawm yom. Tab sis mas yog ib tug neeg meej meej pem ces peb twb paub lawm hais tias qhov Vam Txawj Xyooj txiav txim siab khiav tawm lub teb chaws Nyab Laj es los ua dev nqov ntuj rau lub teb chaws Thaib ntawd mas yog Vam Txawj Xyooj yeej paub nws tus kheej zoo zoo hais tias yog thaum mus sib hais rau hauv tsoom fwv ces Vam Txawj Xyooj yeej tsis muaj hnub yeej li, Vam Txawj Xyooj yuav tsum raug coj mus hlob kav hlau nram nkuaj no na, ces Vam Txawj Xyooj thiaj xum khiav tawm. Vim hais tias tus Vam Txawj Xyooj no txawm nws tsis yog ib tug neeg txawj neeg ntse los nws yeej muaj cov neeg txawj neeg ntse, nws yeej muaj cov kws lij choj nyob rau lub teb chaws Nyab Laj uas yuav muaj peev xwm los mus pab Vam Txawj hais Vam Txawj tej teeb meem ntawd kom nws tsis txhob raug thuv raug txim. Tab sis yog vim li cas Vam Txawj Xyooj ho tsis xum muab Vam Txawj Xyooj tej nyiaj txiag coj mus ntiav tej kws lij choj los mus daws Vam Txawj Xyooj lub voj hlua, lub khaub tes khaub taw ntawd es Vam Txawj Xyooj ho xum muab Vam Txawj Xyooj pob nyiaj no them rau cov neeg kom lawv no xa Vam Txawj Xyooj tuaj txog rau lub teb chaws Thaib no na? Mas qhov no twb qhia tau rau peb lawm hais tias Vam Txawj Xyooj yeej paub hais tias rooj plaub no ces Vam Txawj Xyooj yeej tsis muaj hnub yeej li, yog li ntawd Vam Txawj thiaj khiav tawm lub teb chaws. Ces nws lam muab dab Vajtswv Yexus no coj los hais los mus npog nws lub ntsej muag, los npog nws lub qe kom nws muaj ntsej muag, kom nws muaj plhus, kom nws lub plhus no tuab tshaj lub ncuav tso plig xwb no na. Mas kom nej nco ntsoov os, Vam Txawj Xyooj yog ib tug neeg very dangerous los yog tias อันตราย heev rau nej na, vim Vam Txawj Xyooj yog ib tug criminal, ib tug neeg phem, ib tug neeg lim hiam uas tsoom fwv no nrhiav nws txhom ces nws cia li khiav tawm txawv teb chaws na. Mas tus no yog ib tug criminal os. Mas cov neeg criminal no mas nws tsis hais nyob rau lub teb chaws twg, nws tsis hais nyob rau lub xam khoom twg los yog tias txoj kev ua neeg twg, lawv yog ib co neeg lim hiam siab phem ntais ntuj khwv los mus ua kev phem kev qias, los mus dag noj dag haus, los mus tshub mus tsim txom mas lawv thiaj yog ib co criminal no na. Dua li ntawd lawm ib qho ntxiv uas qhia tau rau peb hais tias Vam Txawj Xyooj yog ib tug neeg lim hiam, ib tug neeg siab phem. Nej puas pom Vam Txawj Xyooj tso Vam Txawj Xyooj cov video uas Vam Txawj Xyooj thiab Vam Meej Thoj nkawd tau los mus sib hais saum cov kev ntseeg no? Es Vam Txawj Xyooj no tsis muaj peev xwm los mus teb Vam Meej Thoj ib qho lus kom tseem ceeb kom muaj qab muaj hau, muaj paus muaj ntsis ntawd. Tab sis txog thaum kawg no ces Vam Txawj Xyooj los mus ua ib daim video los mus thuam Vam Meej Thoj, los mus tawm tsam Vam Meej Thoj tus cwj pwm, los mus tawm tsam Vam Meej Thoj lub background los yog hais tias lub neej yav tas los, hais tias Vam Meej Thoj yog ib tug neeg tsis tseem ceeb, ib tug neeg tsis tsim txiaj, tsis muaj vaj muaj tse, nyob li tus dev thawj thiab nrauj poj niam ntau tus no na yom. Es qhov kev uas Vam Meej Thoj thiab Vam Txawj Xyooj nkawd los mus sib debate no, nws muaj kev cuam tshuam los yog tias nws muaj qab hau dab tsi es Vam Txawj Xyooj ho yuav mus ua ib daim video los mus thuam Vam Meej Thoj na? Nkawd txoj kev sib cav no nws yog sib cav saum txoj kev ntseeg, nws yog sib cav saum lub tswv yim xwb. Es nws muaj qab hau dab tsi rau Vam Txawj Xyooj no yuav los ua tej yam zoo li ntawd? Yog tus Vam Txawj Xyooj no, nws yeej hais tias o nws txawj txawj, nws ntse ntse, nws zoo zoo no ua cas Thaum pib nws tsis los mus hais tias, o, tus neeg yuav tuaj nrog kuv sib cav los yog tias nrog kuv debate mas nws yuav tsum muaj txiag nplua nuj npaum no, nws yuav tsum kawm ntaub kawm ntawv siab npaum no, nws yuav tsum muaj lub neej zoo npaum li no mas thiaj qualify tuaj nrog kuv debate nawb. Ua cas Vam Txawj Xyooj tsis cais kom meej meej li ntawd? Tso es txog thaum kawg Vam Txawj Xyooj tsis muaj peev xwm los mus cam tau nrog Vam Meej Thoj no ces Vam Txawj Xyooj los mus ua ib daim video los mus thuam luag, los mus attack luag qhov personal character na, los mus thuam luag tus kheej na. Qhov no nws yog ib qho kev qias neeg thiab lim hiam thiab siab phem ntais ntuj na. Dua li ntawd lawm, tus Vam Txawj Xyooj no nws khav khav hais tias nws ntse ntse, nws khav khav hais tias nws kawm tas cov Vaj Lug Kub no mas nws mas ntse tshaj plaws, lawv cov neeg kawm Vaj Lug Kub mas nws ntse tshaj plaws no. Tab sis kuv tib daim video uas kuv muab tso rau tom qab puas toj siab xwb, tus Vam Txawj Xyooj no txoj kev ruam nrov thoob plaws lub ntiaj teb los nws twb tsis paub hais tias nws ruam npaum li cas no lawm yom. Ces qhov nws txoj kev ruam nrov nto plaws rau lub qab ntuj no ces twb yog qhov hais tias nws twb tsis paub hais tias leej twg yog tus hais daim video ntawd, es nws muaj qab ntxhiab dab tsi nws tseem siv mus cem lwm tus, nws tseem siv mus cem daim Thoj no lawm. Tsis tas li ntawd xwb, nws ruam txog ntua qhov hais tias nws raug leej twg dag nws hais tias yog daim Thoj no es nws cia li mus ntseeg no na. Ib tug nyuag neeg los mus nyeem tas cov nyuag Vaj Lug Kub hauv no uas cov nyuag Hmoob muab txhais ua tab ua tauv rau nws no es nws yuav los mus khav hais tias nws ntse. Yog ntse npaum ntawd no ua cas kuv ib daim video xwb xav mas ua rau Vam Txawj txoj kev ruam nrov nroo ntws thoob plaws rau qhov txhia chaw mas. Yog Vam Txawj Xyooj tus dab Vajtswv Yahweh ntawd muaj tseeb tseeb npaum li tus Vam Txawj Xyooj no tau tuaj qw rau hauv YouTube no rau sawv daws no ua cas nws tus dab Vajtswv Yahweh ntawd tsis muaj peev xwm los qhia tau nws hais tias tus neeg kaw daim video ntawd yog leej twg no na. Es yog li no luag hais ib daim video tawm xwb es ua rau koj vwm ntsoj vwm ntsuav mus cem tus ub tus no no es koj puas yog ib tug neeg ntse, koj puas yog ib tug neeg paub tab? Mas nyob rau hauv Vam Txawj Xyooj cov lus Vam Txawj Xyooj hais thuam daim Thoj ntawd mas Vam Txawj Xyooj loj xov mus lob puag thaum cov teeb meem uas daim Thoj lawv muaj nyob rau Saint Paul ntawd los mus hais nyob rau hauv. Qhov no yog Vam Txawj Xyooj tus cwj pwm qias neeg lim hiam lub siab ntais ntuj uas nws los mus siv qhov personal attack uas yog los mus tawm tsam tus neeg ntawd xwb, nws tsis los mus tawm tsam saum lub tswv yim no na. Mas cov tib neeg uas zoo li Vam Txawj Xyooj uas luag hais dab tsi nws tsis mus hais saum lub topic los yog hais tias saum lub ntsiab lus saud es tab mus tawm tsam tus neeg ntawd tus kheej na, ces yog ib tug neeg siab phem lim hiam thiab yog ib tug neeg ruam pluag kev kawm pluag kev txawj ntse tshaj plaws nyob rau lub ntiaj teb no thiaj coj tus cwj pwm zoo li ntawd no. Luag tej neeg txawj neeg ntse los luag tej neeg nyob rau txoj kev vam meej nyob lub neej uas siab tshaj Vam Txawj lub taub hau ntawd mas luag tsis coj tus cwj pwm zoo li ntawd no na. Qhov no thiaj ua rau tsoom Hmoob ntau tus muab Vam Txawj Xyooj cem nyuj quaj ntse zis nees thiab yuav muab Vam Txawj Xyooj coj mus pub kav pub yoov no na. Tsis tas li ntawd, daim Thoj twb tau ua ib daim video tuaj teb hais tias o, daim Thoj tsis yog tus los mus hais cov lus ntawd no ua rau Vam Txawj Xyooj rov kaw ib daim video tuaj mas nws tsis yog tuaj thov txim ntawm nws txoj kev qias neeg, nws txoj kev lim hiam uas nws tau los mus tshub muj tsim txom thiab siab phem lim hiam cem lwm tus tib neeg ntawd. Tab sis nws los mus keb tua los mus npog nws lub ntsej muag qias neeg es nws hais tias, yog hais tias koj tsis tau ua no los ntshe tsuas yog koj thiab Vajtswv thiaj paub xwb, ho peb yeej tsis paub li. Es yog li no koj tsum xav hais tias kuv tus Vam Txawj Xyooj no twb raug lawv muab cem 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 nrog kuv tej poj niam me nyuam tib si lawm, es koj yuav tsum xav li ntawd xwb. Cov lus no puas yog lus txiv neej yawg mas? Yog koj yog ib tug txiv neej, koj yog ib tug neeg to taub, koj yog ib tug neeg ncaj neeg ncees, koj ua ib qho txhaum lawm ua cas koj tsis mus thov txim ntawm koj lub txim txhaum ntawd, es koj tseem los mus hais ib co niag lus los mus npog koj lub ntsej muag los mus keb tuam li ub li no? Qhov no koj puas yog ib tug neeg coj ncaj? Qhov no koj puas yog ib tug neeg coj zoo? Mas tej tug me nyuam yaus quav tsw tog twg tsis paub zoo li tus Vam Txawj Xyooj no na, tseem los mus khav hais tias nws mam ntse tshaj tej neeg txawj neeg ntse uas yog tus Edgar Weissman no, luag yog ib tug rocket engineer na, ho tus Harold Camping no luag yog ib tug saub tshawj ntxias tau neeg mus ntseeg tshawj coob tshaj tus Vam Txawj no pes tsawg npaug na, es Vam Txawj yuav mus khav tias Vam Txawj ntse tshaj ob tug neeg no no na. Ces hnub no Vam Txawj Xyooj no nws tsis muaj peev xwm tuaj teb tau kuv ob nqe lus no ces yog nws txoj kev ruam, yog nws txoj kev liam, yog nws txoj kev khav theeb, yog nws muab nws txoj kev ruam no coj los mus tuam mom luag lwm tus, yog nws muab nws txoj kev ruam no coj los mus cav nrog luag lwm tus, yog nws muab nws txoj kev ruam no coj los mus liam moj rau lwm tus no xwb na. Dua li ntawm txoj kev siab phem lim hiam uas mus huab noj huab haus mus dag lwm tus, mus ua kom mob luag lwm pab lwm pawg, mob luag lwm tus neeg es lawv thiaj muab nws foob uas nws pob tais thiaj zawm nroj tuaj ti nkaus rau lub teb chaws Thaib ntawd es nws tseem tsis tseg, nws tseem tsis tsum, nws tseem niaj hnub tuaj muaj plhu lub ntsej muag tuab tshaj lub ncuav tso plig tuaj qw los vab vab hauv YouTube no thuam tus ub tus no kom sawv daws no sib cav sib ceg nrov nroo ntws npaum ub npaum no, loj xov mus nrog nws cov pawg ntseeg sib cav sib ceg ntawd. Tus Vam Txawj Xyooj no nws tseem yog ib tug dev dag thiab no las yom. Nws yog ib tug dev dag hais tias o Vajtswv mas niam los cuag nws xyoo 2007. Nws yog ib tug dev dag hais tias o USAID mas niam yog Yauxej. Nws yog ib tug dev dag hais tias o Amelikas tuaj cuag nais phoo Vaj Pov ntawd mas niam yog nws tus dab Vajtswv Yexus tso tuaj no. Cov no yog tib co lus dag nkaus nkaus xwb, tib co lus ruam ntawm cov neeg ruam, tib co lus ruam ntawm cov neeg xiam hlwb tsis meej pem es nws quav tswv tog twg nws tsis paub nws thiaj hais cov lus no no na. Cov lus no ces rau luag cov tib neeg paub xwb ces luag twb paub kiag lawm tias tus neeg no mas nws yog ib tug neeg ruam tshaj plaws. Tab sis Vam Txawj Xyooj yeej tsis paub Vam Txawj Xyooj txoj kev ruam li. Nws yim niaj hnub los mus qw, los mus muab nws txoj kev ruam nthuav rau sawv daws kom luag paub tias nws ruam npaum li cas no xwb na. Tso es peb los muab tej yam uas Vam Txawj Xyooj no ruam ruam nws lub hlwb twb los mus paub tsis tau txog, vim nws nyob lub neej nqas nqas uas nws twb tsis tau pom mus dhau lub teb chaws sab tod, es nws twb tsis paub txog cov teeb meem cov xwm txheej uas kuv tau muab tham los no. Ces nws hais tias txhua yam no mas yog dag xwb xwb no yom. Neeg mas ruam tsis tshaj qhov ntawd lawm, koj twb tsis tau paub tias cov teeb meem no muaj ua ntu zus los no npaum li cas no es koj yuav mus tias luag dag. Koj ruam koj tsis paub yeeb vim koj txom txom nyem txoj kev kawm. Koj ruam koj tsis paub yeeb vim koj no yog ib tug neeg uas tsoom tshawj hais li cas ces koj mus ntseeg li ntawd. Tab sis koj tsis los mus saib txoj kev ua neeg, koj tsis los mus saib qhov teeb meem uas niaj hnub raug rau neeg no. Ces thaum no peb muab cov no coj los mus tham ces mob Vam Txawj heev, khib Vam Txawj heev. Ces Vam Txawj tuaj tham ces Vam Txawj thiaj tsis yog tuaj tham ntawm lub topic los yog tias lub ntsiab lus ntawd, thuam los yog tias tawm tsam tus neeg ntawd txhua txhua leej txhua tus no na. Mas cov me nyuam yaus ruam ruam zoo nkaus tus Vam Txawj Xyooj no na, nws cov lus nws hais tias o, cov txiv neeb txiv yaig mas ruam, ho cov xib fwb mus kawm tau degree los mas cov ntawd thiaj yog neeg ntse no ces cov lus no kiag xwb ces koj twb paub tias tus neeg yog tus neeg ruam lawm na. Txhob mus hais rau cov neeg txawj neeg ntse hnov na. Nej coj Vam Txawj cov lus no mus rau cov tub txawj tub ntse hnov, yog lawv tseem hais tias o Vam Txawj hais yog no, txiav kuv lub caj dab no kuv twb kam na. Tus Vam Txawj no nws ruam theem qab tias nws tsis paub tias luag cov psychologist, luag cov human development specialist yeej hais ua ntu zus lawm hais tias kev ua neeg no koj yeej tsis txawj dab tsi thaum koj yug los, koj tsuas paub quaj xwb. Txhua yam no koj tsum tau kawm koj thiaj paub, txhua yam no koj tsum tau kawm koj thiaj txawj. Tso es nws nyuam qhuav paub mus ua tshawj qhev xwb es nws niam los mus khav theeb khav txiv tias o cov xib fwb mas niam kawm tas kev xib fwb mas lawv ntse tshaj cov txiv neeb txiv yaig. Cov no tsis yog lus thuam neeg thiab no yog dab tsi na? Nws ruam theem qab nws twb tsis paub hais tias txiv neeb txiv yaig no yog dab tsi, luag lub hom phiaj yog dab tsi, xib fwb no luag lub hom phiaj yog dab tsi, luag txoj hauj lwm yog dab tsi. Es nws yuav mus khav tias cov txiv neeb txiv yaig mas ruam ruam hnav khaub ncaws txom txom nyem, ho peb cov xib fwb mas thiaj yog cov hnav xam koos mas peb thiaj yog cov txawj cov ntse. Cov no yog cov lus mas las qa pis rau cov me nyuam ruam uas quav tswv tog twg tsis paub xwb. Es ua ib tug neeg nyob es yuav mus hais cov lus ruam no ua ntu zus kom ntiaj teb paub tias koj yog caj ces ruam, koj yog noob ruam, koj thiaj los mus ua hais cov lus ruam no ua ntu zus li no los rhuav koj tsev neeg no ua dab tsi na? Tsis tas li ntawd xwb, tus Vam Txawj no tseem los mus dag hais tias ub Hmoob cov txiv taw kev mas yuav tsum raug ntiav ib tug no ob peb phav dollar mas lawv thiaj tuaj taw kev rau ib tug tuag no las yom. Cov lus no puas yog cov kev txob thuam Hmoob kab lig kev cai mas? Vam Txawj tsis tau tuaj plaub, Vam Txawj tseem yog ib tug me nyuam yaus xwb mas thiaj tsim nyog Vam Txawj hais li ntawd pob. Es tus Vam Txawj Xyooj no nws twb raug pob tais zaws nroj tuaj mus ua dev nqov ntuj nyob rau lub teb chaws Thaib lawm es nws tseem tsis kawm tau hais tias yog vim li cas nws pob tais thiaj zaws nroj tuaj txog ntua lub teb chaws Thaib, es nws tseem yuav tuaj khav theeb khav txiv, nws tseem yuav tuaj thuam tus ub tus no, nws tseem yuav tuaj qw rau hauv YouTube hais tias o nws yog tus ntse tshaj plaws no kom luag qhuas qhuas nws no. Nws ruam txog ntua qhov nws tsis paub tias nws ua ntau ces lawv yuav muab nws xaub lais rov qab mus rau tom Nyab Laj kom Nyab Laj muab nws coj mus hlais no na. Yog nws yog ib tug neeg ntse mas nws tuaj nyob ntsiag to tsis pub leej twg paub tias nws yog tus dev nqov ntuj no mas nws thiaj yog tus neeg ntse pob. Dua li ntawm nws txoj kev ruam uas kuv kaw kiag kuv ib daim video tso rau tom kab pus toj siab tod xwb, nws mus ua tus dev nqov ntuj, nws mus ua tus dev vwm tom daim thoj ntawd na. Es kuv twb hais meej meej ncaj qha mus rau nws lub pob ntseg hais tias kuv yog Txawj Kawm Xyooj na no es nws tseem hais tias, ub, raws li kuv muab mloog mas tus Txawj Kawm Xyooj thiab tus Lauj Teeb mas yog ib tug xwb, ces muab hu ua Lauj Teeb los tau, es nws tseem mus lob Lauj Teeb los rau hauv thiab no na. Tus no puas yog ib tug neeg ruam? Thaum ntej mas koj tsis paub ces koj raug lwm tus muab koj dag yeeb vim koj txoj kev ruam. Ces kuv twb qhia kuv meej meej tias kuv yog Txawj Kawm Xyooj na no rau koj, tab sis koj tseem los mus lob Lauj Teeb ntxiv rau hauv tias, o, tus Lauj Teeb thiab tus Txawj Kawm Xyooj no mas yog tib tug no ces qhov no yog koj txoj kev ruam, ruam tshaj plaws ntawm cov ruam xwb. Es koj tseem los mus khav hais tias koj ntse tshaj tus neeg uas ua lub rocket science. Mas kuv hais rau koj tus Vam Txawj ko na, yus ua neeg nyob yus yuav tsum tau fwm yus lub ntsej muag no thiab yus lub ntsej muag no yuav ua ntsuas tuab heev thiab na. Ntiaj teb neeg no muab yus tsawm cua kuaj txog qhov tias yus poob hwj chim, yus lub ntsej muag no zoo ua ntsej muag dev lawm xwb es yus tsis paub li. Mas kom koj to taub hais tias koj lub ntsej muag ntawm koj na, niaj hnub no koj tawm ces Hmoob xav ntig qaub ncaug rau koj xwb na, Hmoob ntxub koj theem qhab npaum no na. Koj yeej tsis muaj peev xwm mus poog tau ib pab Hmoob qhov twg, tshwj tsis yog tias koj mus poog rau koj pab nyuag mus ua niaj hnub mus ua tshawj qhev ntawd nkaus xwb na. Koj sim mus poog lwm pab lwm pawg me, lawv tseem tsis ntig qaub ncaug rau koj lub ntsej muag thiab mas tawv me Vam Txawj. Mas kuv hais no rau koj na, Vam Txawj Xyooj, yog koj xav nyob hauv YouTube no no ces koj tseg koj txoj nyuag kev uas koj mus thuam tus neeg ntawd tus kheej na. Koj yeej muaj cai los mus hais saum lub tswv yim, koj yeej muaj cai los mus nrog luag debate sib hais sib thuam saum lub tswv yim los mas. Tab sis koj tsis muaj cai mus thuam tus neeg ntawd na, koj puas paub li ntawd? Mas yog li ntawd ib tsoom Hmoob nej mus mloog Vam Txawj daim video uas Vam Txawj kaw tuaj teb kuv ntawd na. Vam Txawj muaj ib co vaj lus kub coj los mus hais tias Vam Txawj yuav ua li Yexus xwb, Vam Txawj tsis ua li qhov dab Ntxwg Nyoog ntxias Yexus no na. Ces kom nej to taub tias cov neeg mus vwm rau tus dab Vajtswv Yexus no mas phem thiab lim hiam npaum li tus Vam Txawj no na. Mas yog li no kuv hais rau koj Vam Txawj os, yog koj xav play game nrog kuv ces koj yeej meem play na. Koj xav hais tias kuv ruam ruam es koj yuav los mus play game ua dog ua dig ua tab ua tauv li koj rau kuv ces kuv yuav qhuas qhuas koj no. Txij hnub no lawm tod yog koj hais dab tsi, koj muaj cai mus hais saum lub tswv yim nrog luag. Koj tseg koj txoj nyuag kev uas koj mus tawm tsam tus neeg ntawd, koj mus thuam tus neeg ntawd na, koj mus thuam tus neeg ntawd tus cwj pwm na, koj tseg na. Yog koj tsis tseg ces hais no rau koj na, kuv yuav sau ib daim ntawv ncaj qha mus rau nram immigration tias tus Vam Txawj dag no nws siv kev ntseeg coj los mus dag kom nws tau tuaj nyob lub teb chaws Amelikas, kom nws tau tawm lub teb chaws Nyab Laj xwb. Nws yog ib tug neeg dag, nws yog ib tug criminal no kom lawv tsis pub koj tuaj tsuj rau daim av Amelikas no na, rau qhov koj qias neeg lim hiam doo lawm. Lub teb chaws no tsis xav yuav cov neeg zoo li koj na. Tsis tas li ntawd, kuv hais rau nej cov ib tsoom mloog sawv daws na, yog nej leej twg support lub tswv yim no na, yog nej leej twg xav kom kuv sau ib daim ntawv ncaj qha mus piav rau immigration tias tus Vam Txawj Xyooj nyob Thaib teb no nws lim hiam li no, nws siv txoj kev dag Vajtswv Yexus no kom nws tau tuaj tsuj daim av Amelikas no no ces nej los mus comment rau hauv no na, saib nej pes tsawg leej pom zoo os. Dua li lawm yog Vam Txawj tsis tsum Vam Txawj txoj kev qias neeg lim hiam no na, peb sawv daws muaj cai los mus send ib daim petition xa mus rau immigration kom lawv no tsis zaum txais tus dev Vam Txawj no tuaj rau lub teb chaws Amelikas no, rau qhov tias nws txoj kev lim hiam ntawd yuav tuaj tsuas rau daim av Amelikas no na. Mas hais ncaj qha rau koj tus Vam Txawj Xyooj koj lub pob ntseg na, lwm tus ua tsis tau tab sis kuv ua tau os. Es koj txhob xav hais tias koj yuav los play game nrog kuv ua zoo nkaus tus me nyuam yaus quav tswv tog twg tsis paub li koj no na. Tsis tas li ntawd, kuv qhia meej meej rau koj tus Vam Txawj dev koj hais tias kuv ntxub cov neeg lim hiam li koj heev no na. Mas kuv xav kom koj nco ntsoov koj nqe lus koj hais rau kuv hais tias kuv tau iab liam thiab ua phem npaum li cas rau nej cov ntseeg dab Vajtswv Yexus no ces nej tus dab Vajtswv Yexus yuav cia lwm tus neeg muaj hwj chim tshaj los mus ua phem thiab lim hiam npaum li ntawd rau kuv no na. Koj nco ntsoov koj nqe lus no, koj muaj peev xwm ua phem lim hiam rau Vam Meej Thoj npaum li ntawd, kuv yuav los mus yug ua tus muaj peev xwm ua phem rau koj ntag no no. Es yog li ntawd kuv muab daim video no tham coj los tso tseg li no xwb es ua li kuv hais ntawd na, yog nej leej twg pom zoo kom kuv sau daim ntawv coj mus foob tus Vam Txawj dev no rau tim immigration hais txog nws txoj kev qias neeg lim hiam ua kev dag ntxias kom nws tau tuaj tsuj daim Amelikas no no ces los mus tso comment hauv no es kuv xav paub tias muaj pes tsawg leej support lub tswv yim no. Yog li ntawd yog nej leej twg tau hnov kuv daim video no ces thov pab muab xa mus rau tus Vam Txawj dev no hais tias kuv rhaub ib co kua quav dev mus rau nws haus no na. seb nws puas paub tias nws txoj kev ntseeg uas nws niaj hnub muab coj los coj pw ntawm nws caj dab nws yuav tuaj mus tawm tsam tus ub tus no, thuam luag tus kheej li ub li no ntawd tsuas yog ib yam niag quav dev qhuav xwb no na. So kawg no kuv thov txim rau nej cov uas tsis nyiam hais lus phem thiab nej cov uas tsis nyiam kev sib cav sib ceg na. Kuv yeej tsis nyiam kiag thiab, tab sis mas muaj ib txhia neeg mas koj hais zoo yeej tsis nkag lawv cov pob ntseg li os. Ces cov neeg zoo no ces koj yuav tsum tau hais lus phem phim lawv, koj yuav tsum tau nrog lawv sib cav sib ceg thiaj phim lawv no na. Cov no mas thiaj tseem tseem yog cov dab ntxwg nyoog noj roj nqus ntshav na, es nws tsis paub hais tias nws niaj hnub los noj Hmoob cov roj thiab nqus Hmoob cov ntshav kom Hmoob zoo li tus neeg uas tsuas muaj daj ntseg zuj zus thiab tuag mus xwb no na. Mas yog li no kuv cov lus no yog hais cob coos tuaj mus rau tus me nyuam dev ruam sau Nyab Laj Vam Txawj Xyooj uas tuaj ua dev nqov ntuj nyob rau tim Thaib teb tid uas nws twb tsis paub tias xyov tag kis nws puas muaj nws lub neej dev ua no na. Yog li ntawd ua tsaug ntau rau nej ib tsoom mloog sawv daws, peb mam rov qab sib ntsib dua lwm daim video. Nyob zoo nej.